Marahaba wangalizi wandzani watru wa heze mbawa za kimatangazo zahatru zontsi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo inu, Said Hassan Said, hutsauza ili ridje rihadisi pvwadzima nawe. Sha kabla raha ridjandjia oharumwa mnofu wahe masuala yahatru, ndo lauli ambapvi owa Komori. Handani, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wana wa Komori watukufu, ngeripvehao zi amani na usalama usoni mwanyu. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya mahala iliyo mke amanga mwanono. Na tsasi déjà ringi hamwa mwezi mtukufu wa Maulida, ikao amba wanadamu wendji waona mbio hau shuhuli hana Maulida. Mwenyezi Mungu adjaaliye i amani ya imasiwa ya Komori ishinde ibaki, hata owadjao wadjaipare harumwa hawa ya amani na usalama, mwananyasi journaliste. Marahaba, Said Hassan Said. Said, apvasa inu, mndru ngu subuti hagabili, mndru ngu subuti haono, haundrwa ya ukaya wakazi wa Mwali warehemu, wabusu ye fikra yahe ndege ya, yahe meli. Wekao leo inu ngedjuka uhundre bahati na nishabaha ya ufanya hazi harumwa emasiwa ya Komori, hususwan ikao rika udjua ya ukaya ya mela yika ufanya harumwa msafara Ndzuwani hudja Ngazidja, emakati ya msuyano ugabilo harumwa shisiwa sha Mwali hawadjao. Yapvo ngaruone ya ukaya emeli inu ngedjo isahilisho wakazi wahe shisiwa sha Mwali. Efikra hama nde ingo ibusu ha namna hindri? Handani mwananyasi journaliste, lo suala muhimu, mana pvanu si wa Mwali mara nyendji wasi karidongo para zombo za nyumeni kamba zidongo hafiliha, haufanya hazi harumwa shisiwa sha Mwali. Be mara nyendji zo ka zombo za nyumeni zo fanya hazi nde Ndzuwani, Ngazidja, be presque wana wa Mwali, neka shombo shende shifanya hazi hata shilemewa, nde wakati shipvelehwao Mwali. Be ripara bahati amba leo ngerina meli ya nyumeni ikao ngamtoso isirikali ya Komori, mana watsina isirikali ya Komori, ile kaidjo dja Komori, idje sinye mikataba, amba ngeifanyao hazi Ndzuwani, hata tsi yano leo, ngenda fanya hazi Mwali. Halafu ngamtoso isirikali ya Komori, wekao leo, wahimi, haufikiri ya wana wa Mwali, wahimi, haushuhulishiha na zindrongo za Mwali, mana tsi nde uzo tu ngeronao ndrongo nyendji ikao sirikali ya Azali watsongo hafiliha na wizo harumwa shisiwa sha Mwali hauzitria ndziani. Halafu apvasa inu wana wa Mwali watukufu, kawana onge amwa dépense tsi zale nyendji, mana kapvatsi udziro mwananyasi journaliste, urulawa daoni haho, ushuke Kartala, urenge bisi, ulawe wenda Mbadjini, undo wazunguhe na viteti unda Mwali, ngulatso mapesa mendji, hata mwaha wakati waswili Mwali. Labe sha viteti nge haraka, be ngulatso mapesa mendji. Be apvasa inu utsorenga itaxi, ushuke hamwa poro ya Moroni, ungie Markabuni, uwaswili hamwa poro ya Mbwangoma, sa iyo zikusto dja hau hafifu. Na hamwa zimeli, zi prix za izindru zaho ndrongo lipva mwa zimeli zo kazika ndziro, mara upvinga hindru mwa viteti. Mana ngopvingo hindru mwa viteti, ngutsashuwa ushilipve, ulao pvapvo, ungie bisini, ngutsashuwa ulipve, mwandro pvira limia, mwa djunia, 200, yani zi dépense izo ka nyendji hamwa zi viteti. Karina urongoa amba kazina upashiwa zi viteti, be pvale sirikali yatru nyi tukufu, irisahilisha ndrongo nyendji kamba mwana Mkomori Mwali, au Mkomori Mngazidja, au Mkomori Mndzuwani, amo tsande Mwali, kana uparo tambiha mwananyasi journaliste, ngerimiao Mwenyezi Mungu zijuhudi zinu, ikao sirikali yatru yatrendwa na Azali, pvwadzima na ewana wa Mwali walio pvwadzima na waye, wasiparo ulemewa, harumwa unda shisiwa sha Mwali, harumwa ufanya ndrongo ikao wa Mwali wadjoka, harumwa maesha yao hafifu. Mwananyasi journaliste, ngono iporo ile ikao imeli ile yandjia pvale. Ile mndru aifanya nde Azali wakati akoruma yezi yahe ya mwando, pvamodja na Fazwili, ndo wafanya iporo ya Mbwangoma ile. Labe sha nge ipare modja, be ngeritosao isirikali ya Komori yakatrendwa na Azali wakati uwo, nde wadja wafanya pvala hata tsi yale leo wadja meli, ndrahafu, idjisao, harumwa iporo ya Mbwangoma. Ngerimiao na Mwenyezi Mungu na izo ikao zaka zahandiswa, zabaki Mwali, iwe ikao leo Azali nge kubali. amba adungana na gouverneur, asikiniya ye masiwa ya Mwali, Bibi Shamina, adungana na mawaziri, wasikiniya wana wa Mwali, rimie Mnyezi Mngu zo ikao zahandiswa na Ikililu, zimalidzishihe. Wala mwananyasi journaliste, na ye wana wa Mwali, wana wa Mwali watukufu, mlio harimwa eshisiwa sha Mwali, mndru kasiri ye urenga média, aonesa zirendeshehao Mwali, aonesa izo kasirendesha. Pvanu eka uheye uonesa amba yezi ya Azali ifanya pvanu, hata ilemewa, wandru waono, watsodjarenge pvale, wamalize. Be neka wandru wakentsi, kasi djitiamuka, waonesa zendao na Mwali, waonesa zendao ndo Mwali, karina uparo una ndrongo ifanyishihe Mwali, lazimisha wandru wadjitamuke. Djana riono harimwa zenye do, ya ukaya ngapvo gari la bali ya parlerie la kaonesa ukaya ngwadjo dungudjia ho midjini worenga magaya wende wofa ili zinzontsi pia haundjia oharumwa e faliki ya ulekeza ye poro ya Mbwangoma. E Saidi, huono zi habari zila? Mwananyasi journaliste, wo wana wa Mwali wa ili kamba wao wami watosa, mana wakula zirendesheha Mwali wawonesa. Muhutaru wa bamana de la kabinga maparlera kushemeleza, una mmoja wa shimbatso wa hirwa Putini. Iyo mwana Mwali msudjai, waye wonesa zirendesheha Mwali, waye wonesa kasirendesheha Mwali. Iyo de hebu ya harumwa shisiwa. Wangazidja na Wandzuwani mana warishindao, waorongoa labesha tsi ndjema waorongoa, labesha ndjema waorongoa, waneka hweyo wonesa. Amba yezi yatrendwa na Azali, au yezi yatrendwa na gouverneur Shamina mwa shisiwa sha Mwali. Leo Mwali rimankiwa na hindru, neka mdja nasho, i Mwali itsola harumwa taabu, neka mdja nasho, politiki yanyu itsoka ndjema Mwali, yo kwadi ya sirikali, yo de même ufanya ndrongo ikamba i sirikali itsodjibiwa. Halafu, wana wa Mwali wendji ma journaliste, wao tsongo wandziha, na pvanu wandziha inu, ngo ikao kana udjuwa wasome, wadze wakiye. Haya, ngo wana wa Mwali ikao ma journaliste, hazi yao ufilme manguta. Manguta shinu hindri? Yani miziki basi, yani zindrongo lazimishwa wasifilme Mwali, wandru waone oka kiru filme. Mwandrongo mtiti ikao ma Mwali, wandru washinda umuona neka Mohamed Bakari, ala mwa mdji mtukufu wa Mbwangoma, donc Farantsa shiku Mwali, mndru uona uwe uwa i Mwali zirendeshehao, uone uwe uwa Mwali kasirendesheha. Halafu mwananyasi journaliste, pvanu mara nyendji, wana wa Komori kasiri waelewa. Amba rika na yezi. Aha, rika na yezi. Yakatrendwa na Sambi. Rika na mwana Mwali akawa aka vice-président. Wele mwananyasi journaliste, aka vice-président mwa maha mitsanu, u vice-président he wako gérer hata i finance. Rila pvapvo e maha mitsanu ya Komori, adja arenge yezi, waida ka président. Hamwa maha mitsanu, e maha 10, ya wana wa Mwali waruma. Leo, neka ngopvo kazarendesheha, izo lazimishwa rilaumu wana wa Mwali wao. Be risilaumu mwana wa ndjine tsi wa shimwali, na muone wakati raka na yezi ya Mwali, kula pvahanu raka ra mérite rike na ndrongo ya stahi, iyo Mwali karadjuntsa. Mana rika na Aladini Daruni, iyo aka directeur général wa Onicor Moroni. Waingala Onicor yafanywa Mwali, hata utamare, mndru kasubutu. De weka raka na directeur général Mwali, aka Onicor. Waingala Comores Telecom, raka nayo, Abi Amri Mahamudu. Waingala Comores Telecom ya Mwali, musonde Mwali, hata izinka mwa mndru zitowa, haurahafu. Neka leo ezi ya Ikililu, ni mstehiu, neka karenge hydrocarbures ya Moroni, atrendeza mwana wa shimwali, karidjo karidongo hisabu amba Ngazidja karifanya hydrocarbures. Neka karenge aéroport ya Hahaya, atangulisa mwana wa Mwali DG, bo kongwa wapvo nda wasoma, karidjo karidongo hisabu amba Ngazidja, kawarifanya aérogare ya Bandar Salama. Na ritafadhwali, ridongo djilaumu, wozi rilaumu wandru. Azali, adja mwa yezi, ngomtsaka ma maha 10. Azali aenshi mwendze, au Wangazidja waenshi mwendze, kapvusi ndrongo ikao zilio zakambia mwa Ngazidja. Pvuka ndrongo mbi hamana na Ngazidja, pvapvo Azali wadja, waye président kweli zo Mkomori, be mana rikodja na tournante, mara nyendji, wandru wakonesa ma masiwa ya Komori, Ndzuwani na Mwali, wadhulumishihao. Mana yezi ye baki ude Ngazidja, pvapvo rikoelewa baada ikao tournante yadja, Mwali ahidja, Atsonambia ngaliye, izo ikao Mwali kazaka, mana karaka na yezi, azifanye. Djaibu Fuadi Muhadji, akazirongoa mwa yezi ya Ikililu. Fuadi Muhadji amana ne gouvernement ya Ikililu. Hata yezi ya Isa hakiswa, akotsaha aérogare ya Bandar Salam ifanyiwe, port ya Mbwangoma ifanyiwe, dépôt ya mafura ya Howani ifanyiwe. Amwambia président narite Komori harimwa madeni ne riunde Imwali. Wandru waono pvale Fuadi Muhadji, pvale zila zirongoa pvale Komori itsoka mwa problème. Na de hebu ma président ka pvanu, wafanya pia. Ena président pvira pvanu, yahentsi deni. Wosi nda kunda. Halafu leo tsasi, Azali adja, aelewa amba Ngazidja le pvanu wana wa Komori pia waenshiu, kaina ukiri, hydrocarbures ya Moroni isifanyiwe, au aéroport ya Hahaya isifanyiwe, au El Maarouf isifanyiwe. Be leo ridja yarongoa Azali alishi Mwali ngefanye le Ngazidja. Pvanu ngo wanu kakoelewa mana tournante, mana tournante, mara nyendji, Mwali Ndzuwani wakorongoa kasi na ishi wa parao. Hata mdru ngu discours ya Mohamed Bakari, aonesa ma Ndzuwani kako para hindru. Be kula ndrongo iko ka Ngazidja, hata ntsohole iko ka le Ngazidja. Zile de pia wanu wakozitrawa, amba leo ngerifanya tournante ne kapiteni wa mwana Mwali. Be watsongalia shisiwa sha Mwali. Ne kapiteni wa mwana Mndzuwani. Be watsongalia shisiwa sha Ndzuwani. Kaisi amba kana ufanya Ngazidja. Be angalima. Be wadja wao, wadja trende wana wa Mwali. Wadja ngwafanya ode hunu ikao wahaka hofanya. Waduwa la Mwali. Sambi adja aduwa la Ndzuwani. Wadja ngwaunda ode hule ikao wandru wakorongoa ma Ngazidja de pvanu ufanyiwao. Hata tsasi rirege apvasa inu. Ngedja ndrongo wana wa Ngazidja kawarifanyia Mwali. Wa Ngazidja kawafanya Ndzuwani. Na wami ngamwelewa amba neka wa ma président yaka pvanu. Waka wema mara Azali, kapvatsi mdru adjo laumu Ndzuwani, kapvatsi mdru adjo mlaumu Mwali. Neka ma président pvira pvanu. Waka wema mara Azali, ma gouverneur ya zisiwa. Waka wema mara Shamina, aka mwema mara nani Ibrahim Mze, aka mwema mara Docteur Zaidu, karidjo laumu wanadamu wadjo kayontsi. Be, rirumu ki wandru wa dingoni, mana rirumu ki wandru wa dingoni, mana rifanya amba wasi wa masiwa wasi presque, wasiria. Zabaruka dhibisho ya ukaya yezi ya Mwali irumu ki wandru wa dingoni. Yezi ya Mwali irumu ki wandru wa dingoni. Bisai. Mwananyasi journaliste. We mwana wa Shimwali ngwambo izo. Yezi ya Mwali irumu ki wandru wa dingoni, mwananyasi journaliste. Ngalia yezi ya Ngazidja. Yezi ya Ngazidja, ma directeur général, ngo directeur Mwali, directeur général Mwali. Ngo directeur général Mwali mwa yezi ya Ngazidja. Nihambi, wao, ngo directeur général Mwali. Kabusi. Ha? Kabusi. Basi izo wasi de, yaani, zidara lazimishwa ripare. Harimwa shisiwa sha Mwali, de zidara ikao lazimishwa kama directeur général. Mana neka hydrocarbures. Uka directeur général Mwali, adjo sikini ya Mwali ya barangu wakati uwo, ngwana na ntsopo, hama bouteille za Salsabila le pvalo ndo watiya mafura. Wala mwananyasi journaliste, neka pvaka directeur Mwali, djoka afanya aérogare ya Bandar Salam ya Howani. Ndini dépôt ya mafura ya Howani. Neka pvuka directeur général Mwali aéroport ya Hahaya. Djoka Mwali aéroport ile ifanyiwa. Labe sha ngenda watayi wasuli Mbwangoma be djo fanyiwa. De mana hambia amba izo zaka na wana wa Mwali, ma directeur général, izo ziundwa. Mana Comores Telecom iundwa, Onicor iundwa. Wao de wana wa Mwali wa ili kamba leo Mwali, yaani, wanu kwa washukuri yao. Aladine Darmi, Abi Amri Mahamudu. Aladine Darmi, yata mai Komori pia washukuri yata leo. Mana ntsohole, iyo ika hama mtsanga wa baharini. Wale wananyasi journaliste, wakati akana Onicor, wa Komori wangu wamshukuri yata leo. Abi Amri Mahamudu, wa Komori wamshukuri yata leo. Mana ngo malaho mendji yala mwa chômage, elewa. Izo de ikao wanadamu ikao lazimishwa wandru wadongo ona ba, neka ida leo ngeri na yezi, wanu ngalia mahala ikao, ama neka rinume mdru ino, be hama shisiwa shahe, kamna ka problème, wale mwananyasi journaliste, wapvo tsi kazi wa mtukufu. Marahaba, Said Hassan Said, oharumwa le suala lilo, he namna yikao ndo walionesa, he namna yikao ndo walidhukuru, hawadjau, narikabili harumwa suala djiro djina. Ndele suala lihusu e tournante ya 2029. Ezo wona uhindri wewe. Handani mwananyasi journaliste, suala la e tournante lilo, ngo wandru wendji walomboleyao mrenge, Uyeleza ndro banga. Yani ngo wandru wendji walo bole yao mrenge, hata mndru ahiremwa, arongoa bali tsi ibidi watsiremwa dzitsoni. Ile mwana journaliste. Ha tafsir. Amtsanu honese, ama ngo wandru wendji wakiya tournante 2029, halafu kamwe hadisa harara. Bana bale kango ndo wawane ngo na harara. Wa ushindwa. Wa ishindwa mndru ngo wala hibiliwa. Ile mwana journaliste. Mwa idaula aonesa mba tournante ya Ndzuwani nge 2029. Uisho mwana journaliste. Naam. Halafu, wahandisa siasa, wahandisa uhentsi cellules zaho, wahandisa ubiria wana wa Komori. Labe sha ngo watukiwao, amba bale ngwabiriyao, wandru wajibu wana wao, na bale waheregia malaoni hao ngwanandza ya tisi amini, amba neka niko kanandza ya ndjoda pvahanu tsile tsijibiwa. Wana wa Komori wamwandza Azali, kula barnamaji Azali azitia ndziani, mwana Mkomori ngeremeswa ande, mana, mwana si journaliste, ana kati muhambia amba, hale, uona président, yoko kandziro swafi. Amsuru uzienshi. Uko kadza rendez-vous hata wakati uko ka président, ngedjo mdjini mahala. Halafu baada bodja, wanu wako kana ngoma, olewa. Na katana no wako zirenda. Le Azali, wayi akaribia wa Komori. Ayi wadjua hali. Ayi towa zitambu za wana wa Komori, elewa. Halafu wa Komori wendji, wao ngwana towa wale président Azali, ngedjibeleho be kastashiwa. Tisi amina mambu kastashiwa djo nda mahala, elewa. Président Azali, rangu siku wabitsa zivote za 2024. Wandru waonesa tournante ya Ndzuwani nge 2029. Ngo warongoa izo ndrabo, ngo warongoa izo kweli, ngo warongoa iba mtsonda mtsoshindwa, be ha tournante nge 2029. Na CRC, au isirikali, wao wadjitolea rangu wakati wafanyao siasa. Ule wa journaliste, ngwatsao mndru wadjo mtowa, ashinde. Pvapvo neka leo, wana wa Komori, watowa aminifu. Watsagua mndru atolwa na CRC ashindi. Wanu duka solongo rahibiwa. Mana neka kwafanya entraînement, sisa mimi kushinda ushinde match. CRC ngwa mtsandzani ngwadjiprépareo. Tournante 2029 ngenda Ndzuwani. Pvapvo nge ndindao. Ngapvo wana wendji wa Ndzuwani watu wali wakantsi hama kado de walinde tournante yenu. Na izo wewe wona uhi. Kasi amini yao. Au ngwana makandida. Ngapvo wakantsi, watsu amini, watsu ngodjo, yeba kweli ngedjo hudja, ngapvo wandru ikao ngwao harumwa siasa, ngwa aminiyo uka tournante ngedjo henda Ndzuwani. Mwananyasi journaliste, wandru wendji wakentsi hama kadodo alida tournante iyo. Wao kasina nonge ya ndjina ba neka ende Ndzuwani, watsofanya Ndzuwani, ngo walio na rancune ba tsoliba kiswa Ngazidja. Welo mwananyasi journaliste, sisi amini mndru akubali amba tournante ngenda 2029 Ndzuwani, adjo ketsi alongo ari nge idindo, nge idindo alongo ihabilia. Pvapvo ngena izo azinia, atadja zifanye, elewa. Mana Komori ino, ino rangu wakati uwo, Mndzuwani Mngazidja uka udjuma urema na makude. Welo mwananyasi journaliste. Halafu Mwali wa ihima, adongo tsambua. Rangu wakati wa Ali Swalihi, Ahmed Abdallah Mbubu Ali Swalihi hata amdangusa, elewa. Mwali ahimi toujours nge tsambuo, mana Mwali wasi tsambua. Sasi ridja pvanu, ngerikiao Sambi Azali, wa pvanu, Sambi Azali, Sambi Azali, Mwali ahimi nge tsambuo, elewa. Wala ma journaliste, be amtsano sema nasi journaliste. I tournante ngendao Ndzuwani. Baada ika tournante ngendao Ndzuwani, ndepvo ika amani na usalama ya masiwa yanu, Azali ayihentsi. Yo watsu amini ngwauna haki hau kwatsina haki. Yo tsi mndru alina, yo tsi mndru abuza amini Mnyezi Mungu. Neka mndru ikao kasi amini amba tournante ngendao Ndzuwani, tsi mndru amini Mnyezi Mungu. Mana sisi amini amba Azali, adjo dja tsanganye masiwa ya Komori yanu, rudi adja tsambadze. Si amini. Mwananyasi journaliste. Mwananyasi journaliste, si amini amba président Azali, adjo dja tsanganye masiwa ya Komori, rudi adja tsambadze. Welo mwananyasi journaliste. Mana wakati weka Komori, iko kama mivurano. Kapvaka ndrongoo za kari ministre Mndzuwani, au directeur général Mndzuwani, au ministre Mwali, yaani zindrongoo pia zikoka Ngazidja, ndi wakati mkoka mivurano. Pia pvasa ino yezi, nge waniswao. Welo mwananyasi journaliste, neka, ngopvo mbi zidjiru, be nge zidjiru, harumwa masiwa yo mararu. Mwali nge pvapvo, Mndzuwani nge pvapvo, Mngazidja nge pvapvo, kasilaumu Azali meke. Narilaumiane pia wasi rilio mwe djahazi. Mwali apashia mwe djahazi, Mndzuwani apashia mwe djahazi, Mngazidja nge mwe djahazi. Ndo uka komanda Mngazidja. Welewa, mana nde président de la République. Pvapvo neka ngo mdjiri erreur, wanu kasitsi Mngazidja tu, izo za Wakomori wontsi pia. Welewa journaliste. Neka tournante kaisina Ndzuwani be Wakomori wontsi pia wakubali kaisina Ndzuwani. Neka ngezi ya Ngazidja be Wakomori pia wakubali ngezi ya Ngazidja. Mana waitsi ndzao pvapvo, wao nde wazee wa siasa, wao nde wandru walio mwa siasa, wao nde wazi watsindza mangenda o Ndzuwani, au kasina Ndzuwani. Neka Mndzuwani akubali mangezi ya Ngazidja itsozia. Neka Mwali akubali mangezi ya Ngazidja itsozia. Neka Mngazidja akubali ngezi ya Ngazidja. Kaisi kamba Mngazidja nda izia. Iyo izilwa na wana wa Komori. Wala, djahebu wana wa Komori waonesa ngenda o Ndzuwani. Pvanu wangu ukusielewa, ngopvo page zipublieo amba secrétaire général de gouvernement, beti wana Azali uhundrwa. Wana Azali, no. Wana Azali, wao uhundrwa swafi. Ndrongoo zidjiri pvanu zontsi pia. Wanu kaono, wana walio pvapvo ruma, bo tsongo ngala nde wana wa Azali. Hata mshana wa hibalo, orongoa mwana Azali ndaba wa mshana. Welewa? Mwana, hata mshana wa hibalwa, warongoa mwana Azali nda abaya mshana. Na wanu wontsi pia ngwayapvo, welewa? Pvaino mwa mdru mabavu ya uhima na zigelegele. Pvune mwa directeur mdru uhima na zigelegele. Wadjibu wa mwana wanomewa. Be wao udja tsena wadongo nde sirikali, amba sirikali ino ya peu. Pvale wao ngwadjibu waze mwana wao, amba anomewa nge paro e salaire. Be watsomrema Azali, amba Azali waye wa peu. Welewa? Yaani isho shikomori, elewa. Narilishe, rike na uaminifu wa muhuu wa idaula. Rike na uaminifu wa wana wa Mwali, na wana wa Ndzuwani, na wana wa Ngazidja ruma mwa idaula inu. Rikubali amba itournante yenda o Ndzuwani. Be isidje mnongo tiya ndrongoo za panique, amba kaina unda Ndzuwani. Sisi amini amba Azali, président de la République, mwana apvendza wana wa Komori wontsi pia, apvendza Komori ke harumwa amani, sisi amini amba djodja tiye Komori harumwa suluhu, le wadja hiba tsamba dzeli suluhu. Wele wanasi journaliste, wami hangu ngamna uaminifu, amba muhuu wa idaula Azali, aihamba wairenda. Tournante yenda o Ndzuwani, neka mdru wa opposition, neka mdru wa ushe, neka mdru wa CRC, neka mdru wa PDC, neka mdru wa djo be ya mwamina mangenda o Ndzuwani. Sa yezi voteza. Sina harara wewe. Sina harara. Mana ngamwelewa amba président Azali, amotsaka useno ngo pvapvo, masiwani ngadja tsambaliye tsena, elewa. Na président Azali, kadjo dja suluhishe Komori, adje tsambadze. Zino tsele zivote zile zapvira, mwana journaliste. Zino tsele zivote zile zapvira. Mana pvanu ngo mawaziri, ngo madirecteur, ngo wandru wa siasa, watriya mwankili yao, amba wanomewa, be lazimishwa Azali ande Mwali ande afanye siasa, Azali ande Ndzuwani ande afanye siasa, Azali ange mwe mabavu afanye siasa. Mana wakati wa vote, président Azali atsorenga apve mdru. Zivote zo zidjao izo, kapvatsi mdru adjorenga wapvolwe. Ngofanyo djitihadi zaho, ufanye siasa yaho, utsagulwe. Ngofanyo siasa yaho. Une mwa directeur, fanya hata ukena wandru, ukena bavu. Udjo uvotewe. Usisike shitwani haho, amba wo waziri, au wo gouverneur, au wo ministre, au wo conseiller, amba utsotolwa candidat, président Azali, ande arenge vote ahupve. Mana turino kazina ukiri, mwana si journaliste. Turino zile kazina ukiri. Wala mwana si journaliste. Mdru ngefanyo zindjema zahe, avotewa hahe zindjema zahe. Kamna udjuwa muke pvapvo, mrenge salaire, muke pvapvo, muwahe nyumba zanyu, muke pvapvo, mlatse wana wa Komori. Be wakati wa siasa, président Azali adéplacé ande Mwali, ande Ndzuwani, ange mwe mabavu afanye ni siasa. Mdje mrenge vote mbolu, elewa. Turino kazina ukiri. Mdru ngevotewa, hahe zimvu zahe hazifanya mwa idaula inu, hahe siasa hafanya mwa idaula, mwana si journaliste. Marahaba. Marahaba Said. Haukaya ndjaele wandru, ngandzo uyeleze ndro ze fikira zaha. Hauka tsionesa ndro pvanu ya ukaya, ngapvo wandru watso amini, ngapvo waaminio le suala linu. Ye wewe wandru hama nda wanu izo wambiao hindri, ili waamini. Amwambie wana wa Komori, ikao waliona harara, warongoa amba tournante kaenda una Ndzuwani 2029, niwahambia amba président Azali, izo wahamba wairenda. Tournante yendao Ndzuwani 2029. Mndru nadjiprépare, mndru asikentsi, wandru wafanya siasa yao, wandru wanda zimbi watakia Ndzumarire, mwadjitsa wangenda wafanye siasa pvasa pvasa, hata hishindwa, arongowe pvale serisi wamuhibia, au pvale wahibiwa. Namshuke mtsandzani, mudjiprépare, be tournante yendao Ndzuwani 2029. Yo kapvatsi taharara, mwananyasi journaliste. Mndru ikati yao harara, yo mndru aliyo opposition wandrabo wadjo pvendza izi Ngazidja pvanu. Mana ko ma opposition yaliyo pvapvo, ndo wadjo pvendza toujours izi Ngazidja pvanu. Yaani watriya maski, wadjibalilia zisuraya, ngwaona amba yenda Ndzuwani, ila yende Mwali, pvauka na uka, mbio zao, ngwavutsao mtsanga, wandru wahe wa utrafunye, ne ika pvazi no Azali azirongowa, zile ndrabo, na pvale président Azali waye mbio zahe zenda, ugetsa mwana Mndzuwani, hadja trende masiwa yanu, wanu angalia djauza hadjofanya. Tsikadza wao. Marahaba mendji, Said Hassan Said, oharumwa le suala lilo, he namna yikao ndo waliyeleza, ndo walitamka hawadjao. Na message mahususu wadjandza umtekeleze ho djumwa ye mahadisi rakana wanu. Message yangu nkuu nipveleha wanu, hususwani harumwa wana wa Komori. Ngerina mswiba mdziro ikao lazimishwa wasi wana wa Komori, rurenge wontsi pia rufanye wahatru. Kaisi kamba ino Mngazidja, au ino Mndzuwani, au ino Mmwali, be mwana Mkomori ayeparwana na kafa, lo like lahatru wontsi pia, mana rahamdwa si Maislamu, si damu ndzima, si dini ndzima. Ngerina wana wa Komori ikao mengo minne, ikao amba kawasuoneha, kapvatsi mndru kasizidjua mana zifami, zidjidéclaré harumwa Chaîne Libre de Comores, Ubeidillahi wa Mshangama afanya intervention mwa suala lino, suala lino lazimishwa wasi wana wa Komori rilipvahare, neka sirikali kakolidjua, alidjue, mana mazababi ikao mengo minne, 40, wana wa Komori ikao watrawa harumwa ntsi ya Mauritanie, 2024, hata leo ngerisa hama hamili, kawasuonehana nao zifami, ngwaonesa amba ngwanamo kawafa. Rahambe sirikali yatru ya Komori, yitukufu. Zino nde zindrongo lazimishwa mndru ngozidjushilia. Zino nde zindrongo lazimishwa mndru ngozidjushilia, hususwani wana wa Komori, neka ngwa harumwa makafa mari yanu. Pvanu narilishe ndrongo yao kamba wapvira mwa ndzia tsi ya haki, au mana ndini wadjema zao wakopvelesha mapesa, wandapvira mwa ndzia tsi za haki, be pvanu Komori tu, tsi nde wasi ribujeo raidunga bahari. Hamwa zintsi zontsi pia wandru wadéplacéo. Hayina mndru pvale waidjoka hahe, aono amba hahe ndo kasikiri, neka tsi la watsende mwandjile ndrongo zangu zidjokiri. Halafu rihambie sirikali yatru yitukufu. Rikana sirikali pvanu yakatrendewa na Sambi. Wandru pia ngwaidjuwao. Ngapvo wana wa Komori wakadunga markabu, wanda Tanzania wahibu, warengwa na mapirati. Sambi kakana zidaraja za kihadju za Azali alio nazo, mana président Azali harumwa Union Africaine. Pvapvo atsodjua ke Beit Salam hadise telefoni, harumwa ya Afrique, wana wao pia mahala walio waonehana. Sambi kakana diplomasi ya Azali alio nayo, mana Azali wandru walio nao, wana wa Komori ikao, walio warumao, ngwadjuao namna izi ntsi zendao hama teknoloji za kihadju. Sambi ashinda ndarenge wandru wao, wakarengwa na Masomali, wana wa Komori wadja nao Komori, wandru warenge ha zigelegele, hata pvose pvale wakavolwa na prime, ikao amba hata leo, ngapvo walio matajiri hayi, ngapvo ikao sirikali ya Sambi nde iwarenge. Ridjaribiya mwezi ya Ikililu, ngapvo wana wa Komori waili waka Arabuni. Tsi paka rongowe zitrendwa, wakotsaha waulwa Arabuni. Modja wa Shimwali, modja Mngazidja, tsi paka nivubue pvahanu, mana mdjo wandru wadjuwao. Sirikali ya Ikililu, idisi telefoni, wana wa Komori wao warengwa wadja Komori kawaulwa Arabuni. Leo tsi zanu zidja mwa yezi ya Azali. Nasi leo wandru wamba yezi ya Azali, kaisi ba yezi za hale zapvira, za kahidzani. Be yezi ya Azali nge yezi ya uweu, président Azali harumwa Union Africaine, na ye wana wao ngwao harumwa Afrique. Président Azali ngena collaboration nyendji. Na rifanya amba kawaka wazidjua, leo wazidjua. Sirikali yatru ni tukufu. Ngerihumiao uni la besha umlaseo, mandat international harumwa Afriki, Hassan ikao aka nde acteur wa wana wanu arrêtéwe, atowe mahala wana wanu waliyo. Mana inu Komori nde yange harumwa problème. Ngeri pvanu kula mwana Mkomori apara na kafa, wasi ima pvanu rilili, rirongoa amba zile tsi ndjema, leo wana wanu raha ka wangamia, mana ngeri sura ba raha ka wangamia, mana ridungu zi direct za zi famille wafanya, ridungu zilongo pia zafanyishiha wana wangu wanamo. Lazimishwa sirikali yatru ni tukufu, mudjitolee, mana narifanya mba 2024, 2025, zilongo zika hidzani, kara mwaka mwazipvembea mahala zakaya. Be leo zilongo izo zisa zilawa. Mudise zitelefoni. Mudise zitelefoni, hamwa ye ambassade ikao yaliyo mwendze uho. Mudise zitelefoni, harumwa zi réseau ikao mliyo nazo. Iwana wanu mahala waliyo pia watolwe. Mana nge onesa ba lazimishwa État comorien ifanye intervention, iwana wanu wadjotolwa. Wasi rabaki wasi, wasi ngeritsaho yezi inu itukuziwe ha ndjema. Be katsa yezi inu yatukuziwa ha uwi. Kweli kawapvira mwa ndzia normali, be lazimishwa wana wanu watsashiwe, mahala waliyo wontsi pia waregeze famille, ika mango wanamona unono. Risikentsi rapvatsa miheno, rahikia wafu ndrongo, alhamdulillah, nde za Mungu andzao. Mana Mkomori, iyo nde heli yahe. Waidisha zipviri, arongoa alhamdulillah, izo nde za Mungu andzao. Isirikali yatru ni tukufu inu message ikao ripveleha usoni mwa isirikali yatru ni tukufu ikao wasi ngeri pvanu, hautosa ndjema, haushukuriya ndjema za idaula inu, na zinu ndjema ikao lazimishwa wadjitolee, mana leo riwono, juzi riwono, sirikali yatru ni tukufu, ipara ushababi, ipara i ma DJ, waka maludja hausherehi, iweka ngwapvendzao wana wa Komori, leo wanu wana wa Komori, ngeripvendza wadjao wadje hunu Komori. Tsikadza wapvo zidjama pia salamu, neka tsirongoa nana nistamihilwa, wakana baraka, be lisuala linu ngelilendzao, wanu wana suku walalao hausi ha matsozi, ikao ba wana wanu mahala waliyo, labe shako hawaruhusu, be wanu wana wa Komori, wa imasiwa yo mararu, mana tsikia uvubulwa ngo bwata wa Mwali, labe sha karsu wadjua, be ridjopvendza wana wa Komori, mahala waliyo pia watrilwa warengwe wadje. Mwananyasi journaliste tsikadza wao. Marahaba, Said Hassan Said, haula wakati ka warikubalia ridje rihadisi pvwadzima nawe. Nasidu homba Mwenyezi Mungu mtukufu, Jalla wa Enzi, ridje rihundrane apvenge harumwa dakika zindrwadjini. Marahaba.